Wel, dwi'n ni mae prydhawn da, neu noswaith da, ddylwn ni fod yn dweud. Ond beth bynnag croeso cynnes iawn i chi gyd i roedfa hwyrol yma. Mae gen i ofn y byddai'n defnyddio'r gair sasiwn, oherwydd yma, mae'r fi wedi hen arfer a chi'r gynulleidfa hun, mae'n byd debyg o'ch chi'n roedd fi, wel sasiwn oedd hi a sasiwn fydd hi. Beth bynnag croeso cynnes iawn i chi gyd. A gobeithio byddwn ni gyd yn derbyn bendith o'r roedfa yma. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn teimlo bod ni wedi derbyn bendith eisoes gyfarfod y pnawn y dan arweiniad Ceinwen Parry. Croeso cynnes i chi gyd felly. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dad, ein harglwydd a'n Duw, diolch hwn i ti am y cyfle newydd hwn, i dhalw yn dad ac yn arglwydd arno ni. Hoffwn i gyflwyno pawb heno sydd mewn gwendid o unrhyw fwa, ac yn methu bod gyda ni yma yn y cyfarfyddiad. Da ni'n cofio am rai wynebau flynyddoedd yn ôl, da ni'n meddwl amdanynt, a maent wedi cadw ei hwyl ar ein cyfarfyddiadau ni. Cyflwyno bawb heno sydd yn dioddau o unrhyw fodd. Galar, afiechyd, gweiledd a phrafedigau. Gawn ni gyflwyno nhw i ti ein tad efo. Yr ydym yn gwybod efo ti bob amser yn anfon dy gadain ac yn gofalu amdano ni. Gafon nhw'n hefyd yn wyloedd ac yn ostyngedig i ti fod gyda ni yn y cyfarfyddiad yma. O anfon di'r ysbryd glân yn enw Iesu mawr. Ein gweithrediadau megis tân o deied ef i lawr. Amen. Gai ofyn i chi godi i ddarllen y datganiad gyda'n gilydd. Cawen awn yn y rhagfyriaeth Duw yn tad nefol, yr hwnna'n creodd ac cyfalwodd trwy'r eras. Down ni berthynas fyw am tad nefol, trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Cyffeswyn Iesu Grist fel ein arglwydd a gwaredwr, ac afolwn a gwasanaethwn ef mewn llawenydd. Credwn bod ein tad galw arno i fyw efengyl ei gariad heddiw, a chyflwynwn ein bywyd mewn gwasanaeth i'r byd trwy arweiniad ysbryd glân. Dathliwn ein nefodaeth o Eglwys Grist, a medrwn ymlaen mewn ffydd yn ei gwmni ef. Mae'r gwasanaeth dechreuol yn mynd o dan arweiniad dwy chwaer, sef Eirian Jones o Treffynon a Nesta Davies o Licswm. Daw'n ni. Emyn rhif 5. Rhif 5. Bydd gyda ni o Iesu da, sancteiddia ein cymdeithas. Glanhân meddyliau, puran moes, mwyn dy groes a'r deyrnas. O arwain ni ar ddechrau'r daith mewn gwaith ac ym mhob mwyniant, fel bo'n gweithredoedd ni bob un i ti dy hun yn foliant. Gwna'n bywyd oll yn ddiestaen boed arno rhain gwirionedd. Gwna'n bro gan drigareddau'n hardd, a'n gwlad yn ardd i rinwedd. Gwna ni yn dystion tra bo'n byw dros gariad Duw at ddynion. Eneinia ni a thras o hyd, rhod ysbryd yn ein calon. Dysg i ni gofio pobloedd byd, gan fyw o hyd i'w caru. Nestelo'r ddeiar yn y man, yn gyfan eitholiannu. Rhif 5.
Ioan 14. Iesu, y ffordd at y tad. Peidiwch cynhyrfu, meddai Iesu wrth ei ddisgyblion. Credwch yn nhw a chredwch yno fi hefyd. Mae digon o le yn hyf yn had. Byddwn ni wedi dweud wrthoch chi os oedd ei fel arall. Dwi'n mynd yno i baratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn, dwi'n mynd i ddod yn ôl a byddai'n mynd â chi yno gyda mi, a chewch aros yno gyda mi. Da chi'n gwybod y ffordd i ble dwi'n mynd. Ond arglwydd, meddai Thomas, dyn ni ddim yn gwybod lle rwyt ti'n mynd. Felly, sut allwn ni wybod y ffordd yno? Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy o fi. Os ydych chi wedi dod i fy nabod i, byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir, dych chi'n ei nabod ef bellach ac wedi weld. Arglwydd, meddai Philip, dangos y Tad i ni, a fydd angen dim mwy arno ni. Atebodd Iesu, dwi wedi bod gyda chi gyd ers cymaint o amser. Wyt ti dal ddim yn fy nabod i, Philip? Mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld i, wedi gweld y Tad. Felly, sut allu di ddweud, dangos y Tad i ni? Wyt ti ddim yn credu fy mod i yn y Tad, a bod y Tad yno fi? Dwi ddim yn dweud pethau ar liwt fy hun. Y Tad sy'n byw yno fi sydd ar waith. Credwch beth dwi'n ddweud, dwi yn y Tad ac mae'r Tad yno fi. Os ydy fy ngeiriau i ddim yn ddigon, dylech chi o leiaf gredu achos o pethau dwi wedi ei gwneud. Credwch chi fi, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi yn gwneud yr un pethau ac rydw i wedi bod yn ei gwneud. Yn wir, byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy am fy mod i yn mynd at y Tad. Byddai'n gwneud beth bynnag gofynnwch chi am awdurdod i'w wneud, fel bod y mab yn anrhyteddu'r Tad. Cewch ofyn i mi am awdurdod i wneud unrhyw beth ac fe'i gwnaf. Os dych chi'n fy ngharu i, byddwch yn gwneud beth dwi'n ei ddweud. Byddai'n gofyn i'r Tad a bydd e'n rhoi un arall, bydd yn sefyll gyda chi ac yn aros gyda chi am byth, sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir i chi. Dydy'r byd ddim yn gallu ei dderbyn am fod y byd ddim yn ei weld nac yn ei adnabod. Ond i chi yn ei adnabod am ei fod yn sefyll gyda chi ac am ei fod yn mynd i fod yno chi. Gweddiwn. I dawel lwybrau gweddi, o arglwydd arwain ni, rhag i ni gael ein twyllo gan ddim deoral fri. Mae munud yn dy gwmni yn newid gwerth y byd, yn agos iawn i feddwl o cadw ni o hyd. Tyrd arglwydd Iesu Grist i'n huno'n gytun fel eglwys fyd eang a lleol, lle ceidi addoli uwchlaw pob peth, lle rhennir o'r hyn sydd gennym mewn concern a chariad teuluol. Diolchwn o Dduw am i ti ein clymu ni'n a phawb sy'n caru a gwasanaethu Iesu, fel y cawninau ein bendithio gan weddiau eraill. Caniatau'n gweddiau fod yn gyfrwng bendith i bawb sy'n dygaru a thoddoli ym mhob rhan o'r byd. Aninau ar daith bywyd, mae'n gymorth i ni gofio bod dy fab Iesu Grist wedi agor y llwybrau i ni ei dilyn, a'n bod ni wedi derbyn ganddo y geiriau, my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y Tad ond trwy o fi. Pan ddeiwn at groesffyrdd ein bywyd,
Fe ryfeddwn dy fod di wedi gadael arwyddion clir a phendant sy'n cyfeirio ni mlaen. Weithiau, fe cawn ein hunain mewn amgylchiadau dyrys, y llwybr yn garegog ac anodd. Bryd hynny bydd nerth yn pallu ac ofnau yn ein llethu. Ac fe sylweddolwn mae yn dy nerth di y byddwn yn cyrraedd y nod. Wrth gerdded hen lwybrau cyfarwydd ac wrth fentro ar lwybrau dieithr ac anghyfarwydd, bydded dy ofal trosom wrth i ni geisio cyflawni'n gwaith ar y ddeiar. Dyna sy'n rhoi hyder i ni a llawenydd yn ein calonnau. Arglwydd, diolch i ti ein bod yn medru teithio i'r dyfodol gan afael yn dy law a gan wybod ein bod mewn lle diogel gyda thi. Da ni'n gofyn hyn oll yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Wel, cyn fy mod i'n rhoi emyn nesaf, mae genna i ryw hanes bach diddorol yma feiwch i mi am fod yn bersonol. Emyn o waith y diweddar barch Eirian Davies. Efo wedi gweinidogeithi fo a'i briod Jenny yma am rhai blynyddoedd. Ond mae rhaid mi ddweud am ened i mi deimlo'n heb bod fi'n mynd yn ôl i'r 70au. Ar ddechrau'r 70au, neu tua canol yr amser yna, fe ddaeth y sasiwn yma i'r Wyddgrug. A fel o'n i'n dweud, oedd y parch Eirian Davies o Jenny yma'n weithgar tu hwnt a fe nhw, yma flynyddoedd lawer, a wedi gadael llawer o hoel ar ei hole. Ac ar yr un pryd oedd y gŵr hys yn gweinidogeithi yn Eglwys Gymraeg St John Street, Caer. Ac oedden ni'n dod at ei gilydd yn aml a mi oedd gyd weithio hapus iawn rhwng Rhys ac Eirian ac oedden nhw'n tynnu coes yn aml iawn. A bydd Jenny ac Eirian yn cael pryd o fwyd efo ni yn y man Cenhadol un noson. A oedden ni'n sôn am y sasiwn a sôn am y sa, o ie, dwi'n deall bod ti'n dod fel oedd Eirian, yn un o'ch chi sy'n cofio. A dyma fi'n gofyn iddo fo, sa'ch chi bodlon sgwennu geiriau o emyn? Be, medda fo? O, medda fi, mae o'n draddodiad. Os ydy'r lle bynnag mae'r sasiwn ac os oes ar rhywun yn barddoni, i fynd ar ei holen nhw, a fydden nhw ysgrifennu rhyw fath o emyn. O, mi na i chi Gwenfron, medda fo, dwi'n clywed Eirian, farwan Eirian yn dweud. A dyma'r emyn, ddari o gyfansoddi, sef y chweched emyn. Yn ystod yr emyn yma, gael fe gymerir yr offrwm. Ac ar ôl hynny, daw'r parch Nanwyn Powell Davies sydd yn wedidog yn yr eglwys yma i fendithio'r casglad i ni. Wadawch i ni fo'n gilydd so gannu prif yr emyn ydy'r chweched. A mae mynd i'n halo ni bob amser fel mae o'n sôn amdano ni y chwiarydd. I ti o dad diolchwn, mae gwragedd gynt ar oes, rhyw fymryn bach o gysur i'r Iesu ar y groes. A diolch i ti hefyd mae gwragedd glân ei gwedd, a dorodd gynta'r newydd fod Crist yn rhydd ei fedd. Mae yma wragedd eto yn ffyddlon arglwydd dad, yn cadw'r drws ar agor i hen gael peli'r wlad. Yn ffyddlon i'r genhadaeth o Gymru hyd ymhell, a'i gweddi am i'r gwledydd weld gwawr y bore gwell. Nes tawo sŵn y morthwyl, nes pelor hoelion main, hyd nes y byddor goron heb bigau a heb drain. O cadw ni nain ffyddlon, a thored ar ein cliw, y gair sy'n argyhoeddi, fod Iesu eto'n fyw. Y chweched emyn. Mae gwragedd
Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad nefol, da ni'n gofyn am dyfendith di ar yr rhoddion yma. Da ni'n gofyn i ti roed o law ar yr rhoddion yma ac y bydd gwaith dy deyrnas di. Y gwaith o ddweud yn da amdana ti'r newyddion da yn cael ei rannu a bod hynny yn llewyrchus. Diolch i ti o dad. Yn gofyn dyfendith di hefyd ar yn hoedfan i heno yma ac yn gallu canu fel y dywedwyd yn broffwydol yn y geiriau hynny, y gair sy'n argoheiddi fod Iesu eto'n fyw. Ni'n diolch i ti, mae Duw byw, da ni'n ei foli yma, heno yma, a da ni'n gofyn dyfendith di ar yr rhoddion yma ac ar weddill yn hoedfa ni. A mae'n bod ni'n gofyn hyn yn a thrwy enw bendigedig Iesu ei hun. Amen. Wel, gorchwil pleserus iawn sydd gen i nawr, sef croesawu a chyflwyno y siaradwr gwallu mae o. Mae o mor fach mewn yn y gordel yma. Croeso cynnes iawn i chi. Sef, chi'n gwybod i henw fo, mae ar eich rhaglen chi, Dr Alun Morton Thomas. Da chi enw? Iawn, ynddo? Da fel dwedes i, da ni'n eich croesawu chi'n gynnes iawn ac yn edrych ymlaen at eich glywed eich cenadwri. Mae Alun yn wreiddiol o Gaergybi, yn Ysmôn. A fel da chi'n sylweddoli, mae o'n PhD yn de, dwi'n iawn yn dydw. Wedi cael cyrfa ddisglair dros ben yn y coleg. Ond dwi'n i mwy safedoddwyr yma heno, ond mae o wedi bod gyda'r eglwys bedoddwyr, dwi'n iawn, Alun? Ydw, ond mi welodd y gola coch, a fi gafodd ei ordeinio i ddod yn weinidog yn yr eglwys Presbyteraidd. Dwi'n iawn? Felly, mae o hefyd wedi gwneud swydd fel gweithiwr galluogwyr gweinidogaeth ymhellach. Beth bynnag gafodd ei ordeinio fel yn dweud i'r eglwys Presbyteraidd, a nawr, a mae'n edrych mor ifanc yn dydio, mae'n edrych mi edrych yn hen. Mae o'n weinidog ar sawl eglwys, Llanfair Pwll, Porth Eithwi a llawer mwy ar Ynys Môn. A ma'n o enw da iddo fo. O'n i wedi clywed am yr enw, rioed wedi gyfarfod, a mi es i ati wneud dipyn bach o waith am bwy. Ac yn y fel, mae'n rhywun yn special yma yma, mae'n rhaid i mi ofalu beth ydw i'n dweud wrth i gyflwyno fo. Ond nid yn unig y ddwy eglwys yna ar Ynys Môn, ond mae gynno fo sawl eglwys ar yr Ynys. A da ni yn dymuno bob bendith iddo fo, nid yn unig heno yn y cyfarfyddiad yma, a gwrando i glywed o, ond hefyd i'r dyfodol. Mae o'n briod a gwawr, a mae ganddynt ddwy o ferched, sef Mari ac Anwen. Wel, croeso cynnes i chi, os dymunwch chi ddod ymlaen yn fan hyn. Iawn, diolch yn fawr. Wel, gai ddiolch o galon i chi am y geiriau caredig o groeso. Mae'n hyfryd iawn cael fod eich plith chi heno yma. Gael chi am y gwahoddiad i ddod ato chi i agor gair Duw. Ac mae'n hyfryd cael fod yma hefyd yn yr Wyddgrug yn Bethesda. Mae gweld y gwaith arbennig, yr arddangosfa, am wragedd a'r Beibl felly. Diolch o galon i chi. A gai mynegi hefyd fy ngwerthfawrogiad i chi fel chwiorydd yn yr eglwys a'r gwaith da chi'n ei wneud, y gwaith pwysig yna yn yr arglwydd,
darparu a llunio, adnodda, cyfarfod i weddio ac i astudio'r Beibl, ac yn sicr fel gweinidog mae wedi bod yn braf iawn gweld sut mae'r adnoddau yma yn cael ei ddefnyddio gan pobl ac yn galondid ac yn gysur iddynt oherwydd yr pethau mawr da ni yn ymwneud ag o yn yr efengyl. Felly diolch i chi. A hefyd, wyddwch chi, mae chwiorydd ar draws y byd yn cymryd rhan mor bwysig y mywyd yr eglwys. Byddai'n gael llythyrau gan mudiad Open Doors sy'n gweithio gyda eglwysi ar draws y byd, ac mae'n wastad yn hyfryd iawn clywed sut mae gwragedd yn rhannu tystiolaeth mewn amgylchiadau anodd iawn. Ond sut mae Duw yn defnyddio mewn ffordd neilltuol chwiorydd yn yr arglwydd i adeiladu ei eglwys ar draws y byd. Mae yr eglwys yn cynyddu allan ei fwyaf ar hyn o bryd yn Iran. Ac wrth gwrs yn Iran, da chi'n methu pregethu ar y strydoedd, da chi ddim yn cael gwahodd pobl i'r eglwys, ond gymaint yw tystiolaeth gwragedd yn rhannu ei gobaith yn yr arglwydd Iesu Grist, yn gwahodd pobl i glywed am Iesu, a Duw yn bendithio y gwenedigaeth yna yn fawr iawn. Sgynno ddim arfau rhyfel, dim ond arfau cyfiawnder, dim ond cleddyf yr ysbryd gair Duw, ond eto yr arglwydd yn bendithio gwaith yn arbennig iawn felly. Felly diolch i chi am y gwahoddiad. A dwi am fynd â ni i efengyl Ioan, i'n darlleniad ni, a tynnu'r testyn o'r 6 adnod. Ac pan mae un yn edrych ar adnod yma, mae'n hawdd yn wir i weld bod yna sawl pregath mewn gwirionedd yn yr adnod yma yn unig. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, "My fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi." Mae'n bwysig iawn pan dyn ni'n clywed y geiriau yna bod ni'n cofio y cyd-destun i'r darn yma. Mae Iesu yn siarad gyda'i ddisgyblion yn y goruwch ystafell. Mae Iesu wedi bod yn glanhau traed, yn golchi traed y disgyblion. Mae Judas newydd ymadael. Ac yn nawr mae Iesu'n troi at y gweddill yma, yr 11 disgybl eraill yma, ac mae'n troi atyn nhw ac yn dweud iddyn nhw peidio ac arswydo na thralloder eich cael, ond rydych chi'n credu yn nhw, credwch yn o finnau hefyd. Yr arglwydd yn cysuro ei ddisgyblion cyn iddo mynd i'r groes. Ond mae un o'r ddisgyblion yn ymateb i'r hyn mae Iesu'n ei ddweud. Trwy ddweud wrth Iesu, da ni ddim yn siŵr o'r ffordd, da ni ddim yn siŵr o'r ffordd. Cyfalla bod hyn swnio braidd yn rhyfedd. Oherwydd mae Thomas, gyda'r disgyblion eraill, wedi treulio dros 3 mlynedd gyda Iesu, yn mynd o ardal i ardal, yn gweld Iesu yn cyflawni y gwirthiau nerthol yma. Wedi blasu'r bara, roedd Iesu wedi gorchymyn i fodolaeth. Wedi clywed Iesu yn dweud, Lazarus, tyred allan a Lazarus yn codi. Wedi clywed y sŵn y distawrwyr llethol hynny pan ar Iesu gostegu y storm. Eto, doedd Thomas ddim yn siŵr o'r ffordd. Ac ella bod o'n hawdd i ni farnu Thomas. Thomas, sut ydych chi ddim yn gwybod mae Iesu yw'r ffordd? Ond y gwir amdani ydy bod ni gyd
Gallu bod yn araf iawn i weld pwy ydy Iesu Grist. Yna geiriau yna elfed, araf iawn wyt fi ddysgu am y neddgar iawn wyt ti. A hyd yn oed uchelbwyntiau yr hanesion yn yr Efengyla, lle mae Pedr yn cyffesu Iesu fel y Meseia a mab Duw. Mae hynny yn unig oherwydd bod ei dad nefol wedi agor llygyd ei calon i allu weld Iesu Grist. I weld o. Felly pan dyn ni'n dod at yr hanes yma, da ni'n dod fel agor ydym ni, fel pobl sydd angen cymorth Duw, cymorth yr Ysbryd Glân, i agor i ni synwyr a deall y geiriau. Dyma'r chweched o'r 7 ymadrodd my fi yw sydd yn Efengyl Ioan, a mae'r ymadrodd yny my fi yw yn arwyddocaol iawn yn y Beibl. Wrth gwrs, mae o'n ymadrodd, mae Duw yn unig a Duw ei hun yn ei ddefnyddio yn yr Hen Testament. Da ni'n cofio Duw yn datguddio ei hun i Moses wrth y berth yr ydwyf my fi yw. A dyma Iesu yn defnyddio yr un geiriau my fi yw. Mae hefyd yn ffordd i dalu'n sylw ni, i'n gorfodi ni i edrych ac i ystyried yr hyn mae Iesu yn ei ddweud amdano ef ei hun. Pethau mawr mae o yn ei ddweud. A'r peth cyntaf mae'n ei ddweud yn y ffordd yma ydy, yn y darn yma ydy, my fi yw'r ffordd. Mae'r Beibl yn sôn am ddwy ffordd mewn bywyd. Un ydy ffordd y byd, a'r llall ydy ffordd yr arglwydd. Un ydy ffordd colledigaeth, yr arall yw ffordd iachawdwriaeth. Un ydy ffordd marwolaeth, a llall ydy ffordd y bywyd. Da ni'n byw mewn byd a cymdeithas sydd yn dweud wrthon ni yn ddyddiol i wneud ein ffordd ein hunan mewn bywyd. Mae'r byd yn cynnig sawl ffordd i ni. Ffordd yr hunan neu hunan fwynhad, i geisio darganfod yr hyn sydd yn gwneud chi'n hapus ac i fynd amdan y peth yna gyda'ch holl nerth a'ch angerdd chi. Llall ydy ffordd crefydda. Ond pan dyn ni'n clywed geiriau Iesu Grist, mae'r arglwydd yn arwain ni at ffordd y bywyd. Roedd sawl pobl yn y Beibl wedi bod yn troedio ar hyd ffordd y byd, ond methu darganfod gwir pleser sydd yn parhau. Methu ffeindio ymgeledd a chysur. Neu cymerwch chi'r apostol Paul, un a fydd yn môr frwd dros ei grefydd, ei ffordd Phariseiaidd o geisio Duw. Mi oedd gan y Phariseiaid ymadrodd halacha, sydd yn golygu mewn gwirionedd y ffordd da chi'n cerdded. A pan da ni'n darllen geiriau Iesu, mi fi yw'r ffordd, mae e'n dod mewn cyd-destun Iddewig, ac mi oedd yr halacha yn llywodraethu ar bob rhan o'ch bywyd chi. Faint y gloch ydych chi'n deffro yn y bore, pa weddi i ddweud wrth ddeffro, pa bwydydd i fwyta, beth i wisgo, pa berthan i degyma i gynnig i Dduw. Ac os da chi'n ticio bob un o'r bocsys hynny, wel, ella wedyn fydd Duw yn eich derbyn chi. Ond newydd da ydy bod yr arglwydd ei hun yn dangos i ni ffordd gwell, ffordd bywyd trwy Iesu Grist. Mae'r apostol Paul yn tydu, eithir y pethau oedd elw i mi, y rhai hynny a gyfrifais i yn golled mwyn Crist. Apostol Paul yn darganfod ffordd gwell
ym mherson Iesu Grist. Falle bod y rhai ohonych chi yn cofio y llun, mae'n braf iawn gweld y gwahanol lluniau o gwmpas yr ystafell heno yma. Ond un ffordd y llun o'r enw The Broad and the Narrow Way. Ac mae'n llun sy'n dod o'r bedwaredd ganrif ar 15, cafodd ei gomisiynu yn 1862 gan Miss Charlotte Rylan o Stuttgart. Ac mae'r arlunydd yn cyflwyno ni y ddwy ffordd yma mewn bywyd yn seiliedig ar yr adnodau yma o Mathew, sy'n dweud hyn: ewch i mewn trwy'r porth cyfyng. Canys eang yw'r porth, a llydan yw'r ffordd sydd yn arwain i ddistryw. A llawer yw rhai sydd yn myned i mewn trwyddi. Blegyd cyfyng yw'r porth, a chyl yw'r ffordd sydd yn arwain i'r bywyd, ac ychydig yw'r rhai sydd yn ei chael hi. Ac mae'r llun yma yn drawiadol iawn. Da chi'n gweld y ffordd eang felly, mae llawer y bobl yn mynd hyddi, a mae yna gwahanol mannau i aros ar hyd y llwybr hwnnw, tai o bleser, tai o feredd, llawer o ddeniadau gwahanol, ond y diwedd yn arwain i ddinas distryw. Ond mae yna ffordd arall, ffordd y bywyd, a mae'r porth yn cul, mae'r porth yn cyfyng, ond pan da chi'n mynd trwy'r porth yna, drws yma, da chi'n gweld llu darlun o'r groes. Ac wrth y groes mae yna ffynon o ddŵr, a dyna di'r peth cyntaf da chi'n dod ato fo wrth mynd trwy'r drws yma, y porth yma. Y ffynon yma sydd yn maddau, sydd yn golchi, sydd yn gwneud ni yn iawn gyda Duw trwy Iesu Grist. Dywedodd Iesu, my fi yw'r drws. Os a neb i mewn trwy fi, fe a fydd cadwedig, ac fe a ai mewn ac allan cygaif borfa. Iesu Grist yw y ffordd at y bywyd yma, ffordd cul yma sy'n arwain at y dinas gadarn, dinas Duw, dinas heb fachlyd hael ein amser, dinas heb gwmwl heb boen, dinas lle mae yna cariad anorchfygol a thragwyddol pur y croeshoeliedig oen. Dwy ffordd, ffordd sydd yn arwain i farn tragwyddol at yr ail farwolaeth, a ffordd sydd yn arwain i'r bywyd tragwyddol, i'r dinas gadarn a gyda'r arglwydd yn y nef. Iesu Grist yw y ffordd. Iesu Grist yw y gwirionedd. Can beth mawr i ddweud. Toes na dim lle yn y canol, os liciwch chi efo'r dywediad yma. Unai bod Iesu yn wir yn hyn mae o'n ei ddweud, neu mae o'n dweud celwydd. Unai bod o'n berson balch hunanol, neu dyma ddiwdod yn y cnawd. Dyma mab Duw, ail person y Treindod a ddaeth i lawr o'r nef i chwilio amdano ni. Y bobl yn ein cymdeithas heddiw yn gofyn, beth yw gwirionedd? Dyna beth oedd cwestiwn Pontius Pilat wrth iddo fo ymholi a Iesu Grist. Beth yw'r gwirionedd? Mae'n cwestiwn ma prifysgolion a draws ein gwlad ni yn gofyn, a bob un ohono ni yn ymderoedd ein calonna ni. A dyn ni'n gweld bod cymdeithas yn cynnig sawl ateb i'r cwestiwn mawr yma. Rhain honni tos na ddim fath o beth a gwirionedd mewn gwirionedd. Dim ond storïau a barn pobl mwyn
cadw pobl eraill i lawr ffordd o fod yn orthrymol felly gan awdurdodau pwerus yn honni pethau mawr. Eraill yn dweud bod gwirionedd y marn y mwyafrif, beth mae mwyafrif y bobl yn dweud sy'n wir, ac felly mae gwirionedd yn rhywbeth ystwyth sydd yn newid cyfeiriad a chymeriad oes i oes. Eraill yn dweud bod gwirionedd yn rhywbeth personol yn unig. A mae rhaid i chi datrys pob dim allan eich hun. Wel, dyna i chi bwysau mawr i roi ar rywun, i chi gweithio allan y rheswm dros bywyd a bodolaeth. Ond y gwir amdani ydy, does ddim rhaid i ni mynd lawr y llwybrau hynny. Mae synwyr cyffredin yn dweud bod y ffordd yma o feddwl ddim yn adio fyny a ddim yn boddhaol. Da ni'n byw mewn byd sydd yn seiliedig ar wirionedd. Da ni'n meddwl amdan ffeithiau gwyddonol, gwyddonwyr, rhai sydd yn gallu mesur y ser a'r sylwi ar y creadigaeth o'n cwmpas ni. Ond mae'r rhyfeddod yna yn pwyntio ni at rhywbeth dyfnach. Oherwydd, mwyn deall y gwirionedd, mae rhaid i ni weld yr elfen ysbrydol, tragwyddol i fywyd. A dim ond trwy gweld hynny, da ni'n gallu deall ein hunan a'r byd yn iawn. Iesu Grist yw'r rheswm dros y byd yma, dros y greadigaeth yma, fod i'r un sydd yn ei cynnal trwy nerth ei air. Ac mae gwirionedd yn tydi, mae o mwy na ffeithiau yn unig. Mae ffeithiau'n bwysig, mae gwybodaeth yn bwysig, pan da ni'n cyfarfod rhywun am y tro cyntaf. Fel arfer, mae'r cwestiynau cynnar hynny i gyd yn cwestiynau ffeithiol o ble ydych chi'n dod, lla pwy ydych chi'n perthyn ni, be ydych chi'n hoffi, da ni'n licio gwybodaeth am bobl. Ond wedyn, o'r gwybodaeth hynny, mae yna berthynas yn datblygu. Yn Iesu Grist, yma ymgorfforiad Duw ei hun, Duw gyda ni, gwirionedd sydd am ein hadnabod ni fel pobl. Fel pobl sydd wedi ein creu ar lun a delw Duw. Pob un ohono ni, boed yn ddynion ein wragedd, mae hynna'n wirionedd mawr yn tydi, a wirionedd sydd i'w cael ar dudalen cyntaf y Beibl yn y pennod cyntaf. Iesu Grist wedi dod i lawr. Iesu Grist yn dweud, fy ngeiriau i, ysbryd a gwirionedd ydynt. Salmydd yn gyhoeddi, geiriau'r arglwydd ydynt eiriau pur, fel arian wedi goethi mewn ffwrn brydd, wedi buro seithwaith. Gair Duw, gwirionedd Duw, geiriau Duw, i ni yn dangos i ni am Iesu Grist, y gair a wneithpwyd yn gnawd. Wrth gwrs, mae gair Duw yn tydi, mae o yn rymus, mae o'n erthol, ac mae o'n gynhaliaeth i ni. Ac sy'n licio darllen ychydig o eiriau gan Gristion o Pakistan. A tydi o ddim yn dweud mai gwryw neu fenyw oedd y Gristion yma, ond sy'n licio darllen y dyfyniad yma ddaru rhai erlyd ar gymuned felly a llosgu'r rhai o'r Beibl a dyma'n cael y Beibl yn ôl ac yn dweud hyn, y person yma, nid yw gair Duw yn llosgu'n ddim oherwydd bod rhywun wedi ei gynnau a'i roi ar dan. Mae gair Duw yn fy nghalon, dim ond rhywbeth i'w hatgoffa o hynny yw hyn. Gair Duw yn fyw ac yn rymus yn ein calon yna. Diolch bod ganddo ni geiriau Iesu Grist, ffordd y gwirionedd trwy ei eiriau o. Ac yn olaf, mae fi yw'r bywyd. A beth ydy bywyd? Mae siŵr fel diwylliant da ni yn dyrchafu efalla ieuenctid
Alla'r cyfnod yna neu'n 60au neu 20au a 30au cynnar o'n bywyda lle da ni'n cael gymaint o fwrlwm efalla a mwynhau profiadau gwahanol ac yn y blaen. Y gwir yw, mae'r Beibl yn cyflwyno weledigaeth efo llawer mwy o falans iddi. Gwrdd ymateb i'r cwestiwn yma, beth yw bywyd, mae yna sawl agwedd i hyn mewn gwirionedd. Allwn ni feddwl am fywyd biolegol, da ni'n gweld o'n cwmpas ni wrth edrych ar y coed, a'r blodau'r holl lliwiau ac amrywiaeth sydd yna. Allwn ni feddwl am fywyd yr anifeiliaid ynde. Sut mae creaduriaid o bob lliw a llun yn ymwneud â'r byd yma o gathod i adar, i werod ac yn y blaen, a gweld rhyw rhyfeddod yn y byd naturiol o'n cwmpas ni. Ond hefyd mae yna mwy na hynny i fywyd oes. Da ni'n pobl, da ni'n unigryw, oherwydd da ni'n gallu meddwl am y byd o'n cwmpas ni. Mae gennym ni cydwybod sydd yn tystiolaethu am yr hyn sydd yn gywir ac yn anghywir. A mae'r Beibl yn sôn wrthyn ni bod Iesu Grist yw ffynhonnell y bywyd yma da ni gallu gweld a profi o'n cwmpas ni. Canis megis mae gan y tad fywyd ynddo ei hun, felly y rhoddes y fe i'r mab hefyd fod ganddo fywyd ynddo ei hun. Da ni'n pobl sydd yn dod i fewn i fadolaeth, a mae Iesu Grist, Treindod Sanctaidd, y tad y mab, yr Ysbryd Glân, ers tragwyddoldeb ac i dragwyddoldeb. Bywyd felly yn ein cydwybod ni, yn ein meddyliau ni, ond hefyd mae yna elfen cymdeithasol o fywyd. Da ni'n licio treulio amser gyda pobl, yn braf, treulio amser y prynhawn yma gyda'ch gilydd i fod efo pobl gwahanol. Ac wrth gwrs, da ni'n gallu mynegu ein teimladau, ein hiaith ni yn mynegu yr cymdeithas hynny. Ond mae'r Beibl hefyd yn sôn am fywyd dyfnach, sef fywyd ysbrydol. Y bywyd sy'n dod trwy adnabod Iesu Grist. Un o prawf hynny di gweddi. Da ni bellach trwy Iesu'n gallu troi at ein tad nefol a mwynhau bod yn ei gwmni fo. Nawr dwi'n gweddio nid efo ryw creadigaeth amhersonol, ond tad nefol sydd wedi fy ngharu yn Iesu Grist. Gweddi y mynegiant o'r bywyd ysbrydol yma. Bod y gair y Beibl yn dod yn fyw i mi. Gynt ella oedd y Beibl yn llyfr oedd ella ddim yn golygu llawer i mi, ond y nawr clywaf yn y Beibl llais Duw, geiriau Duw yn siarad ac yn gwynedogaethu i fi. Bywyd ysbrydol, bywyd mewn perthynas gyda Duw. Dywedodd Iesu Grist, a hyn yw'r bywyd tragwyddol, iddynt dy adnabod di yr unig wir Dduw, ar hwn anfonais ti, Iesu Grist. Dyma bywyd ar ei gorau. Dyma bywyd ar ei gorau trwy adnabod Duw, y Duw mawr yma, fel ein tad nefol, fel ein prynwr yn Iesu Grist, a fel ein cysurwr, ein eiriolwr, yr Ysbryd Glân yn ein calona ni. Wrth gwrs, mae'r bywyd yma yn tydi, mae o'n reality i ni heddiw trwy ffydd pan da ni'n troi at Grist yn ei dderbyn ei waith trosom ar y groes. Ond mae'n fywyd sydd yn para i dragwyddoldeb ei hun. Mae llawer y pobl wrth ymwneud â bywyd yn gallu troi at wahanol bethau, lle mae'r bywyd ysbrydol yma ddim yn fodoli, allan ni droi at wahanol bethau. Mae rhai pobl yn sôn am retail therapy, bod ni eisiau treulio amser yn y siopa, am prynu pethau newydd, meddiannau newydd, ella car neu tŷ neu pethau eraill, a trio cael rhyw gysur o hynny.
Fella, da ni chwilio am bwrpas i fywyd gyda uchelgais personol i fod yn rhywun mewn cymdeithas, i fod yn berson adnabyddus neu o dylanwad, rhywun mae pobl yn gwrando arno fo neu hi. Nell ni droi at adloniant y byd yma, at yr holl pethau mae'n ei cynnig i ni. Ond mae'r Beibl yn atgoffa ni, mewn gwirionedd, mae yna lle i fwynhau y greadigaeth, i fwynhau y gyrfa ac i fwynhau'r greadigaeth. Mae hynny i gyd yn iawn yn ei lle, ond allan ni byth roed ein serch, ein cariad mwyaf ar y pethau yma. Yn llythyr cyntaf Ioan, mae Ioan yn ysgrifennu hyn, canys pob peth ar sydd yn y byd, megis chwant y cnawd, a chwant y llygaid, a balchder y bywyd, nid yw o'r tad, eithir o'r byd ymau, a'r byd sydd yn myned heibio a'i chwant hefyd. Ond yr hwn sydd yn gwneithu'r ewyllus Duw sydd yn aros yn dragywydd. Yr un sydd yn credu yn Iesu Grist, yr hyn mae o wedi gyflawni ar y groes. Mae fo yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Dyma y peth cadarn i sylfaenu ein bywyd arno fo. Dyma bywyd a gobaith i'r dyfodol. Mae bywyd y Gristio mewn gwirionedd, mae o byth yn gorffan. Bydd rhaid diosg y corff daearol yma rhyw ddydd. Ond rhyw ddydd cawn ei weld o fel ag y mae a cawn ei newid i fod yn debyg iddo fo i rannu yn atgyfodiad mawr i'n harglwydd. Wel, dwi am orffan gyda yr adnod yma o llyfr yr Acta, penod 4 a'r 12fed adnod. Nid oes iachawdwriaeth y neb arall, canys nid oes enw arall dan y nef wedi roddi ymhlith dynion, trwy'r hwn y mae rhaid i ni fod yn gadwedig. Yn enw Iesu Grist, cawn ni'r ffordd at y tad. Yn enw Iesu Grist, cawn ni'r gwirionedd yn sail i'n bywydau ni. Yn Iesu Grist, y mae'r bywyd a'r bywyd yn ei holl llawnder. Boed i ni heddiw trystio yn ddyfo, ymddiried yn ei allu a'i gariad a'i addewidion i ni yn yr efengyl. A boed i ni cael ein symbolu i rannu y newydd da yma gyda pawb yn cwmpas ni. Yr clod i'w enw. Amen. Lle mae rhywun yn dechrau diolch i'r siaradwr. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cynadwri. A nid yn unig hynny, ond oeddwn ni'n meddwl chi wedi teimlo rhyw fath a fi, oeddwn ni'n cael i'w ffresni o wrando arno chi. Diolch yn fawr iawn ac a'i ddymuno bob bendith i chi'r dyfodol yn eich gweinidogaeth. Gobeithio byddwch chi'n mynd o nerth i nerth. Diolch yn fawr iawn. Nawr te. Seithfed emyn ar eich taflau ac dwi'n meddwl na seithfed emyn ydy'n de? Ie, dyma ni. Nawr te mae'r organyddes tu ôl i mi fan hyn wedi dweud bod ti'n newid dipyn bach ar y dôn. Ie, o beth bynnag, yr dôn sydd i lawr mae ei hun yn ei newid i dipyn bach. Mae'n mynd i fod yn fwy adnabyddus yn debyg. Dyma emyn arall o un o fawrion yr eglwys yma, sef y diweddar Aled Lloyd Davies. Un oedd y pran fwyaf o'n ni, fel sydd oedd yn abod Aled, beth bynnag yn ffond iawn ohono.
Blaenor yn yr eglwys yma gan blaenor gwerthfawr iawn a gweithgar hefyd. Da ni yn cofio am yr rhain yn dydyn ni. Da chi'n cofio Aled gyda fo barti neilltuol Cerdant yn doedd, parti Menlli. Da mynd am flynyddoedd i flynyddoedd. A mae chwydd ar ei holen nhw a da ni yn meddwl amdanyn nhw, y rhai da ni wedi ei golli. Gawn ni felly gannu y seithfed emyn. Yn oriau tywyll ein hanhuo'r blin, a'r wawr ymhell, yng nghanol cors ein hangrediniaeth fi, mewn unig gell. O deed atom chwa o galfari, i enyn fflamu'n ffydd yn harwain ni. Y merddwr difaterwch gwag y byd a'i werthoedd brau, a niwlodd llond ein dirfawr lles golcylch yn cael. O deed canwrf awel calfari, i enyn fflamu'n ffydd yn hysgwyd ni. Y marig ein bydolrwydd egin gwyrdd sy'n crino i gyd, a'r hewynt materoliaeth dreng ein hoes sy'n dreifio'n byd. O deed gwefr y gwynt o galfari, i enyn fflamu'n ffydd a deffro ni. Yng nghan y ceiliog fe'n cyhyddu'r oll mewn llawerman, ac ofn y fan gyhoeddus sy'n ei gwneud yn llwfr a gwan. O deed nerthol gorwynt calfari, i enyn fflamu'n ffydd yn herio ni. Y seithfed emyn ar y daflen. Oh
gwaith pleserus arall. Mae'n byd debyg eich bod chi gyd yn meddwl faint sydd wedi cael ei wneud yn ariannol felly. Wel, dwi am ofyn i Margaret Jones fod ymlaen i roi adroddiad i ni a gadael i ni wybod yr hyn sydd wedi ei gasglu. Lle mae hi? Di ma? O, mae hi. Ac wrth gwrs mae Margaret yn newydd i'r swydd, ond mae wedi deithau, mae wedi arfer efo arian ers blynyddoedd. Wedi mae gyda ni'n dda yma. Croeso cynnes i chi. Diolch. Da ni wedi bod yn weld, cael bonus lenni, cael ysgrifenyddes newydd, a hefyd trysoryddus. Wedyn, gael ei enwch giloch chi, Margaret? Diolch yn fawr. Y swm sy'n Diolch yn fawr, nos y dda i chi gyd. Mae diolch i'r holl trysoryddion am ei gwaith diflino yn casglu'r arian, a mae mor braf cwrdd wyneb yn wyneb wedi bod yn cyfathrebu trwy e-bost neu alwad ffôn, ond dwi'n dal yn mynd i cwrdd â phob trysorydd. Mae nyled un fawr i Gwenfron a Menna am fy helpu efo'r casgliad ac am fy rhoi ar ben ffordd be i wneud. Wyddwch chi be mor braf wedi cael eirian ar ben draw'r ffôn, does na un broblem na all eirian i datrys. Mae cyfanswm casgliad hyd yma yn 6,996 a 95 ceiniog. Dwi'n gwybod bod o'n llai na llynedd, ond dydy popeth ddim wedi dod eto i'r fei. Mae yna fwy ar y ffordd. Casgliad y prynhawn yma yn 444 o bunnoedd a chasgliad heno yn 291. Diolch i chi am eich haelioni, diolch am fod yma a diolch am y dathlu. Diolch yn fawr. Diolch am y adroddiad yna. Mae gen i warchwyr pleserus unwaith eto cyn bod ni'n diweddu. Hoffwn i gyflwyno i chi merch ifanc sydd yn weithgar iawn yn yr henaduriaeth yma, yn enwedig felly fel gweithiwr Cenhadol. I'w henw ydy, mae ar y rhaglen chi, Catrin Hampton. Pan anfonwyd yr llythyr i mi, i sôn am bawb yn cymeryd rhan, ac o'n i'n edrych ar yr rhestr ac o'n i'n meddwl, Catrin Hampton, mae gen i enw Cymraeg, ond beth am y gwelyll? Ond beth bynnag am hynny, na i gyflwyno Catrin i chi. Wel, ei swydd ei galwedigaeth i ydy, mae o'n rhyw enw hir iawn, galluograu Cenhadol. Dyna di teitl ei swydd i. Wel, mae Catrin wedi ei geni a'i mhagu yn Llansanan. A dyna chi beth arall, bydda fi. Mae gyda ni rhywbeth mewn cysylltiad â'i gilydd Llansanan, oedd yr enw'n cael ei cloch. Wel, mae wedi geni yn Llansanan yn Nyffryn Clwyd, merch y mans. Ac o'n i'n meddwl, a ni'n mynd yn waith ac yn waith, a mae'n hyn pwy ydy hon o Llansanan wedi yn ferch y mans, achos dwi wedi bod yn wraig y mans yn Llansanan, yn rhyfedd iawn, so ni'n llwyd i byw yn yr un tŷ, ond dim ar yr un amser, wrth gwrs, o'i Catrin dipyn o flynyddoedd ymlaen i. Ond mae'r cysylltiad yna yn rhyfedd o beth yn dyn ni'n meddwl, wel, da iawn, ardderchog. Beth bynnag, cafodd Catrin ei geni ei magu'n Llansanan, lle oedd ei thad yn gweinyddu'r weinidog ar y pryd yn Capel Coffa Henry Rhys. Gyda'r heni oedd yn arwen yn yr eglwys yno. Gwelodd sut beth oedd ei berthyn i gymuned fyw o ffydd. Treuliodd amser yn astudio hanes y Brifysgol Manceinion, a fel nani yn Llundain, mae hwnna'n byd bach oedran, dydy. Cyn cyfarfod cori, i gŵr, yn blwyddyn 2013, a symudodd y ddau i Gaernarfon. Erbyn hyn, maent yn byw a gweithio yma yn yr henaduriaeth Gogledd Dwyrain, gan obeithio gweld Duw yn gwneud gwaith newydd yn yr ardal. Felly mae wedi dod i'r Wyddgrug i fyw, mae yna enw ardderchog i fi, dwi wedi bod yn holi, a ni'n meddwl pwy di'r Catrin Hampton yma. Beth bynnag, mae yna enw da iawn i fi, a da ni'n dymuno bob bendith i ddi lle mai. Croeso cynnes atan ni, Catrin, a da ni'n edrych ymlaen at yr hyn sydd ganddo chi wneud am uchel.
Diolch yn fawr. Diolch. Oce, ni gai ar y ffordd chi. Diolch yn fawr iawn. Di prodi Americanwr ydw i. Dim yn posh iawn. Diolch am y gwahoddiad i gael rhan i chdi bach am y gwaith sy'n digwydd yma'n hyn ac yn y gymuned yma. A gan bod ni diolch i pwy bynnag nath wneud y Rocky Road, achos oedd hwnna'n andros o neis, da iawn. So mi nai sôn chydig bach am be da ni'n neud yma, ond fatha cyd-destun i chi dod i nabod fi ar gwaith. O'n eisiau sôn am rhywbeth arall sy'n andros agos o sy'n halon, sef y paned o de. Be sy'n well yn da? Da ni wedi cael amser lyflu pnawn yma dros paned. A tybed beth yw'ch paned of choice chi? Falle bod chi'n just te arferol as it comes, neu falle fatha fi ar hyn o bryd, da chi'n decaf, girls falle. Rhywbeth fancy, peppermint falle, dwi'n gwybod. Neu falle just straight stand the line coffee, da chi'n yfed, dwi yn dallt a dwi yn methu fy nghoffi hefyd. A tybed os gennych chi mwg arbennig i'ch paned? Dwi'n gwybod, gennych chi? Oes, ma'n y rei. Wel, na i ddeu stori bach i chi. Ar Sul y Mame, Lenny, dwi yn fam i 2 o hogiau bach. Mae Peris yn 3 oed, mae Lleu yn 20 mis. A dyn ni wedi ffeindio allan y wythnos yma hogyn arall ar y ffordd. Yes. So, ar Sul y Mame, mae rhai fi trefnu anreg fy hun. Sydd yn iawn yn dydy. Nes i ddewis fatha jacket bach neis. Lovely. A nes i ddeud wrth Cori, dos yn nhw i siop i dewis o beth eu hun, achos fy nhw'n licio hynny, ti'n gwybod. A neu dangos be nath nhw gael. Mae'n neis. Nath nhw prynu fy hoff mwg newydd, mwg ciwgar, Peris wrth i fod efo fel. Ac o'n i'n chwerthin, achos dim bos da chi fel fi, da chi'n actually'n gweld fatha gwylod y cwpan dim mwy. Mae jyst cwpan ar rwnd y tŷ, fatha hanner llawn bob man. So mae wedi cael myg bach i fi. So mae gen i chance o orffen y paned. Clen. Anyway, pan bod fi'n sôn am hynna. O'n i jyst yn meddwl, pan dwi'n meddwl beth da ni'n neud go iawn, ydy lot o'r amser eistedd lawr efo bobl a cael paned a cael sgwrs. A falle bod chi'n cofio amseroedd yn eich bywyd lle ydych chi wedi eistedd lawr a cael paned efo rhywun, ond mae wedi golygu mwy na just paned yn do. Rhai sy'n sefyll allan i fi, dwi'n cofio pan o'n i'n ifanc, ges i dawn yn car, a wedyn rhywun wedi dod, o'n i'n nabod a di mynd â fi adre, di wneud paned efo fatha 8 siwgr, dwi'n meddwl i setlo'r nerves, ti'n gwybod. A wedyn dwi'n cofio ar ôl cael Peris y mab cyntaf oedd o'n lockdown, ond wedyn y visitors cyntaf oedd yn cael dod i weld ni a neu paned i fi a cymryd o'i ffwr ac o'n i'n cael just bach amser. Cos mae paned yn gallu meddwl mwy yn dydy na just y paned. Ac pan dyn ni'n sbiad ar hanes bywyd Iesu, yn aml dyna beth dyn ni'n gweld, mae'n eistedd lawr efo pobl. Does o ddim paned, dwi ddim yn dweud hynna, ond oedd o'n yfed ac yn bwyta, ac hynna oedd y moments oedd pobl yn gweld o fel oedd o'n da. Oedden ni sôn diwrnod o blaen efo'r plantos am storiau maes, a dyna pryd nath nhw weld o, pan oedden nhw eistedd hefo fo, nath o dorri'r bara, ac oedden nhw'n gweld o'n pwy oedd o. So, mae gweinidogaeth fath oedd Alun yn dweud yn dydy, ynglyn â perthynas hefo pobl. A eistedd lawr a cael sgwrs a gwario amser yn lle gwylio'r cloc a brysio gwmpas. A rhannu storis yn gilydd hefo yn gilydd. A mae gynna ni does stori mor werthfawr i rannu efo pobl, mae'n bwysig bod ni'n gwneud amser i hynny. So mae gweithgareddau ni gyd yma o gwmpas bwyd a diodd. Dwi'n meddwl bod yn 10 i ddeud. Dim gymaint o'r ffrynt da ni siarad hefo'r pobl da ni'n dod i nabod, ond ochr yn ochr hefo nhw, dod i nabod nhw. Yn enwedig y genedlaeth sydd ddim yn dod yn boriad i Sul dim mwy. So bore Dydd Llun, da ni yn y drwodd yn y festri fan hyn, da ni wedi cael peiriant coffi, neis iawn, mae'r ladies yn gwybod stiwsio fo, mae'n ffantastig. A mae'n llawn lle o babis, neinia a mama a taids wedi blino lan. A mae'r coffi yn blasu'n well ar ôl noson anodd yn dydy. Ac dyma jyst cyfle i ddangos croeso Duw iddyn nhw ac i ddeud, mae'n le i chi fama, mae'n stori gwell i gael.
A wedyn ar bore dydd Sul, da ni'n cael brecwast efo'r teuluoedd. Da ni'n cael croissants a ffrwythau ac pethau neis. Mae'r rhieni'n mynd am top-up bach i'r paned, wedyn gwneud stori o'r Beibl a edrych arno fo hefo'n gilydd, canu, gweddio a gaddoli. A mae hwn yn gorffen ta 11:10, ond mae'n amser hir ar ôl hynny, lle dyn ni o gwmpas yn gorffen yn paneidio ac yn sgwrsio am yr hanes anhygoel yma, Iesu yn gwahodd ni mewn i'w stori. Da ni gwneud pethau eraill Cenhadol, mwy one-off. Oedden ni'n y parc ar Sul y Pasg yn hel wyau efo'r teuluoedd nos y fori. Da ni'n mynd i gael charcuterie boards a diodydd neis hefo loes yn ei crefftau. Di Llun, da ni'n neud y sioe bypedau a dwi'n meddwl fydd yna hufen iawn anco. So mae yna lot o digwyddiadau mynd ymlaen, ond go iawn pwy sy'n dod ydy pobl sydd wedi cael gwahoddiad. Da chi wedi eistedd hefo nhw, maen nhw'n abo chi. A diolch i'r arian gafon ni gan y chwiorydd. Mae gennym ni fenter newydd yn y meddyliau, sef i gynnal fatha coffi ministry. Cael mynd â stondin goffi, gobeithio i marchnad wythgrig, dim rhythyn. A cael dod i nabod pobl, cael sgwrsio efo nhw, gwahodd nhw. Ac pam ddim i hefyd jyst meddwl yn fwy, falle rhywbryd yn y dyfodol. Dyfodol. Mi falle fydd yna gyfle i ni gael lle yn hunain i weini coffi, i fod yn hwb i'r gymuned, i gael rhannu stori Iesu hefo pobl. A felly dyna sydd ar yn calonau ni. Felly, cwpl o bethau ar y gweill i chi gael gwybod. Dyn ni yn trio gwneud gweithgareddau sy'n camu i pobl ddod ar hyd y ffordd i nabod Iesu. Mae Ser Bach yn cam i bobl ddod ar y Sul wedyn. Da ni'n gobeithio fydd yna cwrs sianta i rieni, a mae yna sesiwn ar diwedd hwnna ynglyn â cynnig ffydd i'ch plant, a sy'n mae ffydd yn rhan bwysig o'n bywydau ni. A wedyn yn dilyn hwnna gobeithio cwrs alffa, jyst camu pobl i gymryd i ddod i nabod Iesu. Felly, os ni wrth yn bod efo'ch gweddiau chi, ond yn diolch achos da ni'n gwybod bod ni'n sefyll ar eich gweddiau chi yma ac yn jyst llawenhau a be mae Duw yn wneud yn y sgwrsiau bach i newid bywydau. Diolch. Diolch hefyd i Catrin, a dwi'n siŵr bod ni'n dymuno'r i fath i ddiheitha bob bendith i'r dyfodol. Diolch yn fawr, Catrin. Nawr te, da ni'n dod i'r terfyn. Nawr te, gawn ni gyd ganu ymhellach emyn 8 ar eich taflen, emyn 8. Rhif 8. O Dduw ein craig a noddfa, rho nawdd i'r gwan a'r tlawd. Mwyn da nwyl Iesu anwyd i ni'n frawd. Darostwng bob gormeswr sy'n mathru hawliau dyn, a cachub y trieiniaid a grewyd a dylu. Creawdwr cyrra'r ddear, tad holl genhedloedd byd, cymoda di athgariad deyrnasoedd dyn ynghyd. Gwasgara'r rhaid rhyfelgar sy'n hoffi trin y cle, a boed i fwyd frawdgarwch gyfannu'r byd mewn hedd. O Dduw fy ngheidwad unau, rhod ysbryd i mi nawr, yn ysbryd o wasanaeth, yng ngrym dy gariad mawr. Ti feddyg clwyfau dynion, rhoi mi ddwyn y groes, a llwyr gysegri mywyd i leddu dynol roedd. Yr wythfed emyn.
Nawr te, beth nesaf ydy diolchiadau, a dyma beth fi ddim yn hoffi i wneud mewn gwirionedd, achos mae ofn gadael i fi'n allan, ac os byddai'n gadael i fi'n allan, y prynhawn mae weld, dwi'n gobeithio nhw'ch i fadda i ni. Lle da ni'n dechrau? Wel, diolch yn fawr iawn beth bynnag i'r pwyllgor lleol o dan arweiniad Ceinwen Parry. Maen nhw wedi gweithio yn galed iawn chwarae teg iddyn nhw, a dwi'n gwybod bod nhw wedi dod ar draws dipyn o ryw bethau mynd yn anghywir a hyn a llall, ond beth bynnag pa ddaeth y diwrnod heddiw, mae bob peth wedi mynd yn esmwyth iawn. Felly, da ni diolch i'r pwyllgor lleol, ac hefyd i Eirian y fan hyn o'r Bala, coleg y Bala sydd wedi bod yn, wedi rhoi cymorth iddyn nhw ar hyd y ffordd, dwi'n credu, a dwi'n gwybod am Eirian, mae wedi gwneud 2 sesiwn efo fi, a dwi'n gwybod yn union be mae Eirian yn wneud i gynorthwyo'r bobl ma beth bynnag. I pwy arall dwi'n bod i ddiolch? Wel, pwy? Y siaradwyr, yr organyddes, yr gynulleidfa. Ond fel dwi'n dweud, mae ddeuwch i mi, dwi'n mynd i enwi llawer yn neb oherwydd dwi'n eisiau gwneud hynny. Ond dwi'n siŵr bod ni gyd yn gwerthfawrogi yr hyn sydd wedi cael ei wneud o dan arweiniad y pwyllgor lleol heddiw yn ystod y dydd. Gai ddiolch i'r rhai sydd wedi cymeryd rhan fel unigolion, pnawn a heno, wel dwi'n meddwl bod i'n heno eto falle, ond beth bynnag, diolch i chi, mae Carys y fan hyn. Diolch yn fawr felly i bawb sydd wedi cymeryd rhan, fel bod diwrnod yma wedi bod yn llwyddiant. Gai ddiolch i'r rhai sydd wedi cymeryd rhan fel siaradwyr, y siaradwyr gwar, rhai sydd wedi croesawu pobl yma. Diolch yn fawr iawn i chitha hefyd. A'r organyddes tu ôl i mi fan hyn, dwi'n i'n habod i esblynyddoedd, a mae wedi chwarae'r organ yma hefyd esblynyddoedd yn Bethesda'r Wyddgrug. Diolch yn fawr iawn. Glenydd le mai, i bod clywed, ond beth bynnag. A diolch i'r swyddogion, fel o'n i'n dweud, mae'r pwyllgor bellach wedi cael ysgrifenyddes newydd a trysorydd newydd. A dwi'n siŵr bod ni'n dymuno dda hefyd iddyn nhw i'r dyfodol i'r ddwy ohonyn nhw. Ac i chi fel cynulleidfa, mae'n rhyfedd fel dwi'n dweud, mae hon y trydydd sesiwn i mi, a mae rhaid i chi edrych yn ôl, mae'n beth naturiol i ni gyd i edrych yn ôl, ond fel dwedodd rhywun wrth ei rhaid, pidio edrych yn ôl, mwyn lle bod ni'n gwybod lle da ni'n mynd i dyfodol. Ond credwch i fi, yn y sesiwn hwn yn y 70au, oedd Aman Orlawn. Oedd a 2 eglwys arall yn y dre yn Orlawn, fel mae pethau wedi newid. Yr unig siom dwi wedi gael heddiw, nad oes am plant a pobl ifanc wedi cymeryd rhan. Yn y gorffennol, da ni wedi cael parti o blant o ysgolion cynradd, ac yn ystod y prynhawn wedyn da ni wedi cael parti
o'r ysgol arall gynradd ar Llwynydau. Ac yma hynny'n dwi'n teimlo dipyn bach yn drist oherwydd hynny. Oherwydd mae rhaid i ni sylweddoli os oes y ddyfodol i'r sasiwn, plant a phobl ifanc ydy'r rheini. Wedyn dyna fo. Dyna mae'r personol i, a fedrai'n pidio a dweud amdano ni. Dipyn bach siomedig pan gefes i'r rhaglen hyn. Wel felly, gai ddymuno siwrna diogel a hwylus i chi gyd i'w cartrefniau. A gobeithio fyddwch chi yn cael siwrniau. Dwi'n gwybod bod yna rei yma o Sir Fôn ac o lefydd eraill. Nawr te, gawn ni canu ryd, a ni wedi canu prynhawn yma. Diolch i ti yr holl a lluog ddiw. A mi o'na gyfle pan ni'n canu'r emyn ola mae bawb godi os cened allan. Ond o'n i'n credu yn hynny, dwi'n credu dylia pawb i chanu oddi fewn a gorffan byd ni wedi gorffen. Felly fe ganwn ni yr emyn yn dybynus. Diolch i ti yr holl a lluog ddiw. Diolch i ti, yr holl a lluog ddiw. A thangnefedd diw, yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, a gadw ein calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad diw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.